Réprimez-moi si vous voulez, à cause de mes cheveux trop longs, à cause de ma gueule arrogante, au passage des quarts de poulet. Donnez-moi des coups de pied dans le fion, des coups de bidule dans les roustons. Puis enfin traitez-moi de danse, faites-moi une tête bien rasée. Comme les nazis en l'an 40, vous n'aurez pas ma fleur, celle qui me pousse à l'intérieur. Fleur cérébrale et fleur de cœur, ma fleur. Fleur de cœur, ma fleur. Vous êtes les plus forts, mais tous vous êtes morts, et je vous emmerde. Réprimez-moi si vous voulez, pour avoir essayé d'aimer. Sur les pelouses interdites, hors des institutions sacrées. Sacré nom de Dieu, c'est meilleur, essayez pour voir et puis dites. Divorcez-moi, châtrez-moi le cœur, et puis le reste aussi, quel bonheur. Et mangez-les avec des frites. Déjà un voyage, à quoi bon dépenser nos sous, à vraiment partir et pour où? À partir, je préfère les rivages ombreux de notre grand lit au drap bleu, où l'on découvre des merveilles. Natacha, ton ventre est une plaine à blé, où le lion court après la vierge dans le soleil de juillet. Et la plaine, quand elle finit, c'est pour venir caresser des montagnes douces où je cueille des fruits délectables. Natacha, après les monts, après les plaines, on arrive dans un pays où les mots ne peuvent plus rien dire. Je crois voir ton visage avec ta bouche qui s'entr'ouvre, avec tes yeux qui cherchent l'ombre. Anastasie, l'ennui m'anesthésie. Je mesure aujourd'hui combien favorisé j'étais quand je travaillais chez Petit Louis. Habillé en course sur scène dans l'entreprise modèle, je participais à l'expansion. À 6 heures du matin, levé comme un aveugle, se laver, ravaler son café, s'enfoncer dans le noir, prendre le bus d'assaut, piétiner dans le métro, c'était le pied. Anastasie, l'ennui m'anesthésie. Cavaler pour pointer, cavaler au vestiaire, enlever sa casquette devant le chef. Faire tourner la machine, baigner toute la journée dans l'huile polluée, quelle santé. Surtout ne pas parler, mais ne pas trop rêver, c'est comme ça que les accidents arrivent. Et puis le soir venu, repartir dans l'autre sens, vers le même enthousiasmant voyage. Anastasie, l'ennui m'anesthésie. Mais partout le monde bouge, mais partout le monde éclate. Là où régnait le silence, certains font porter leur voix jusqu'au rempart du royaume. À gouverner cités et nations, ne voyez-vous pas qu'il est trop tard, qu'il est trop tard, qu'il est trop tard, que le monde se fera sans vous ou contre vous, que le monde se fera
pas sans vous ou contre vous. Ils nous disent les censeurs que les grèves ne sont que rêves. Les grévistes des rêveurs vivant quelques heures brèves. Que les vieilles réalités sauront bientôt les briser. L'alternative, c'est pas malin. C'est la nuit noire ou le matin, le chant du vent ou le fracas des rues, des villes s'abrutit. C'est de l'air pur à satiété ou des poumons archi-troués. Et nous là-dedans, qu'est-ce qu'on y fait? Est-ce qu'on peut vraiment y changer quelque chose ou laisser durer? L'alternative, c'est pas malin, c'est dire oui à un désir, ou d'un seul coup se voir vieillir, c'est piétiner sa propre image, celle dont les autres vous encagent, ou faire continuer le mirage. Et nous là-dedans, qu'est-ce qu'on y fait? On est comme des girouettes rouillées. Comment s'orienter? Qui est non responsable des mots qui nous accablent? Nous allons vers le pire. L'apocalypse vient, cessons de nous mentir, ouvrons enfin les yeux, nos yeux couverts d'écailles, sous des paupières de plomb. Dans l'église réservée, on se hait. Mamadou m'a dit, on a pressé le citron pour jeter la peau. Mamadou m'a dit, on a pressé le citron. Les citrons, c'est les négros, tous les bronzés d'Afrique, Sénégal, Mauritanie, Haute Volta, Togo, Mali, Haute d'Ivoire et Guinée, Bénin, Maroc, Algérie, Cameroun et tutti quanti, Cameroun et tutti quanti. Les colons sont partis avec que des flonflons, des discours solennels, des bénédictions. Chaque peuple, c'est normal, dispose de lui-même et doit s'épanouir dans l'harmonie. Une fois qu'on l'a saigné aux quatre veines, on l'a bien ratissé et qu'on lui a tout pris. Mamadou m'a dit, on a pressé le citron, on peut jeter la peau. Mamadou m'a dit, on a pressé le citron, on peut jeter la peau.
Je ne sais pas qui vous êtes, jeune flic arrogant, rencontré l'autre soir sur le quai d'une gare. Pareil à vos semblables sortis du même moule, moulé de suffisance bardé dans la bêtise. Je me disais hier dans un rêve utopique, sous l'uniforme bleu, sous la visière plastique, derrière le bouclier, à l'autre bout du flingue. C'est pas un chien qu'il y a, mais quand même un bonhomme. Citoyens, citoyennes, alignement par quatre. On veut voir qu'une tête, pas un mot dans les rangs. Les suspects au ballon, les chevelus fichés. Les gonzesses des salopes, les motards des anards. Les copos à Moscou, les bougnoules dans la Seine, les négros cocotiers, les PD à Châtré. Et toi ta mobilette, où c'est que tu l'as piqué? Espèce de parasite, tu ferais mieux de travailler. Je ne sais pas qui tu es. Je ne sais pas d'où tu viens, et je ne veux plus le savoir, et je ne veux plus le savoir.